Helo plant, gan I darllen llyfr Lliwiau Elfed. Du, porffor, glas, gwyrdd, melyn, oren, coch, pinc, gwyn. Prin yw dy hoff liw di, mae nhw I gyd gan Elfed. Dyma ddyn eira gwyn, gyda sgarff borffor i'w gadw'n gynnes. Lliw oren sydd i'r oren ac mae'r lemon yn felyn. Pinc yw lliw loli ia Elfed, bwyta fe Elfed cyn iddo doddi. Glas dwellt gwyrdd ac awyr las, reda Elfed reda. Mae'r awyr yn goch wrth i'r haul ddachlyd, dim rhyfedd fod Elfed yn gwylio. Mae canol nos yn ddu, taw, mae Elfed yn cysgu.